pobl yn meddwl fod y lle yma fel unrhyw sefydliad arall. Mae'n nag ymwneud sefydliad yw hon. Mae'r lle yma'n llawn atgofion, yn llawn dychymig. Mam! Eben... Mae popeth yn barod nawr. Ni'n barod. Beth ti'n gwneud efo junk yma gyda? Sbrenu fi o breffiad. Be gen i gael bach o lonydd nawr? A lot o fi. Roedd fi, Eben Pryderch, yn cyffesu i mi ladd Elena Odig, nofelydd gorau yn cenedl. Nath i ladd ei hunan? Dyw hyn ddim yn mynd i ddod â'i nôl. Mae'n dal ar y goll yn yma. Fi gadwodd y gyfrinach. Os neb yn yngweld i os e. Be ti ti'n neud? Pam, nes di illadd hi? Os ych chi wedi gadael rhywbeth ar y chôl, wel, nag i'r diwedd yw marwolaeth. Mae'n ffordd, mae'ch marwolaeth chi'r dechrau.